Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat Malim Dagang. Ajaib subhanallah tengah ku kisah raja-raja. Raya kerajaan mukuta alam raja jimenan Iskandar muda. Waktu adik amat sangat pertimang rakyat bangsa segala dunia. Merekon muhmufluh kuyan hantar petan di pada. Padup-padup gelungan tubang merebe patang di alina. Padup ija hitam putih yang tak lebih ija bertukar. Jineh kemekangan sekali ija tungkit hantu kira. Jineh hamengan atahan lain ni baknyan mufluhnya gata. Majineh lain ni baknyan hantar petan di mekuta. Bak matanya rame kita punyang hajadum alena. Nanggro piluah banda piramid han menene kenan teka. Padup-padup kapai jak mekadem pu alat najiba. Padup-padup kapai jikring jime bakong buta melila. Padup kapai malabaringan gujarati ngan benggala. Padup cuma kapai pigo abeh metahongan kungkang Cina. Padup gerap yang dibintang ngan turuhan bak raja. Padup-padup batra diangguk di peding magongan kusuma. Padup kapai yang mencawan kerikai dulang pingan raya. Padup-padup kapai di kedah ija mirah meneka jiba. Tenang baruh timur barat tempu alat pinajiba. Diacehkan roh ubarat mencuhutat pemekuta. Padup lawit nekerajen sapu pita nama marah. Amma ba'du dudoni ba'nyan teka putra pang geba ke raja. Roh ke gebanyan putra pang abeh mengguncang alam dunia. Nyanyan saja dengan Raja Raden urung gad batin teguh setia. Legat getamang nyan udalam ngadap junjungan merhom mekuta. Kricit narit mekuta alam Raja jimenan Iskandar muda. Nemarit bak urung dua dron tanyang nanggro nepariksa. Netanyang di pakriban titik upula ruja. Lon temanya wahai ado panen nanggro kena cateka. Termasuk urung dua drone artone puhabab. Tuanku ampun dili jenelang di nanggro banang kamu teneka. Menjemerang laut tujuh uronyo troh bak pada. Raja Raden nama ulun yang ketuan gesebut nama. Sedara lun raja ti wujud nama gesebut di atas dunia. Kamu yang terus kena mecah data mengagama. Kasih sayang tuanku ampun. Bak netem pu ulun kamu dua. Ku semangat ada metuah nami potu Allah getanyo dumna. Tamang itulah Raja Raden urung gad batin teguh setia. Nyan ku tanda ji Islam jibri putra pang tema ke raja. Oleh Islam Raja Raden perkawin dengan cedara. Kemana pulang tempat menaat Nabi ni dengan asutana. Nabi dan dayangan meligo badu putra dengan raja. Napa trip dudon baknyan ti wujud kenan temaji teka. Nyanyi teka di nanggro jio kapai tujuh sajan jiba. Limang boh kapai membaje beto barang ri nanggro jirada. Dua boh kapai membaje pirak honyang tajak tiang tuata. Intih buku tat melolo mehtina dodum permata. Kalau temirang pirak setagi ladom jitun dengan tuata. Mengkemudo tat menghalak onji pirak bak tuata. Kapai jituan tat medune tujuh boh bale langgon pia. Limang boh nanggro tiro digenggam.
Le are jera itam rukun petua. Reto tikurung pluh raja di baru. Jihnyang boh barang jan mata. Kapai jidang karap uluk rap mutajo uming kuala. Pihak arih nyan putro pang putro jinilang aluh bicara. Diu ten rakyat jaring-jaring diu ampengan bala tantra. Nayu meu dengan tebe memboh kaya han tekira. Nyan ke putra tad gunawan menghidangan medelak tak. Tajan proh nyan ke perap magedalat dumi gerata. Lalu gecok dengan hidangan jenis makanan yang jadi rasa. Tajan lagi pemajuh lalu gebuh ada genta. Dengan ke petengah ke udarat ke beri tempat jim senja. Gebri ladang ngan pekan kena tajan ngan kerung raya. Dodo geba umeligo gepuduk dodo di atas kita. Dodo peluang yang menjanji baca di atol belah doma. Gebri ija tanjak nedong pirak dengan kuasa. Nabi bungkuh dapat catuk dengan bohro menghubungkan kita. Gebri kupiah mustinaro pulemah bodoh penegat rata. Padup lawik jiji pinanta pepisan nama marah. Lehnyan teka di Allah nepetan tutang kepo mekota. Teka ti wujud bak raja raden urang gad batin teguh setia. Udih tahu dalam unang katro kamu mejak tunggata. Dikehanku ada unang ronyo lepas setia. Dalam betadang di nangro Aceh udih taweh umalaka. Raja Aceh tak metkin Raja Gatin Papa Indra. Umum leton tadang di tenotan le kata muhta rupa. Sangkira tadang dalam di nangro ti uro na limang bahra. Dike di nangro tat kaya manjuh modai Eropa han kutuhoba. Ngepihak mengle boh gedung diup anjong mepluh ganja. Mengija dem mepluh gedung memengkuput krung hantu kira. Kenalung tameh kumuh tinapoh talo rinyun kubuh pirak tuata. Menggegating mutaluk bayung taluk patung labu tuata. Dike di nangro tat menguntung darah mepayung dum permata. Malam jorong badai kutujuh tempat peniuh jampang keteka. Mepluh sedega kubuh dipekan kaya-kayaan bak raja gata. Jemang boh kapai membajai betul barang nangro kurada. 20 kapai membajai perak honyang kujak tiang tuata. Bintih bungkut tat melolo mengtinado dan permata. Talo temerang perak tetagi ladom kutundingan tuata. Kapai ku dalim tamadone 7 boh bale lam gom tia. Ku mekawin 5 boh nangro, 5 ro putro jroh rupa. 5 boh nangro tiro ku genggam. Le are jera itam rukun petua. Teredoh tikurung puluh raja di baru. Dalim nyangku boh barang jan mata. Pihan dalim tawa unang rongan rajanya lepas setia. Tiba aku kafe aku intelam hangku medam di kengan raja. Dikata galak dalim tak intelam taboh lam hande arga. Yang genjak tawa dalim unang ro. Tak payah ada tuji usaha. Adohan kuo unang roji'o nang ro memutuh ruk mata. Membayam kupulahan kutume pajo nang ro memutuh tenan biasa. Gata tamu perang ado genap uro pi'e ado karena but gata. Kaduk dalam ulam perang bak megudubang han kuyu gata. Teka mutuh jak perang nang ro ku mamat ku ro ku lawan rada. Dikata taduk dalam meligo dike ada tudang lam kuta. Nan lawit ku pangkai perang padu boh gudubang tulung bak gata.
Yang getawa dalam unanggro halingan ado tamu dakwa. Beta dong di nangronyo kuprang dudo binata gata. Mengkutumi raja kupeh-peh, raja jijadeh kuku bloba. Ladom kuprang ran panti putih, ladom nirih kuprang daya. Ladom kuprang rad umpati, ladom utingki, ladom unata. Ladom kuprang rad melabuh, ladom kuruntuh rad teripa. Ladom kuprang rad ugampung, ladom kuprang rad pulau ruja. Ladom kuprang rad atuhan, ladom umidan rad samtalira. Abreh kuprang ban puntago hoji bahdro raja gata. Abeh kutawan anu itelam piat matanyan kutung arga. Yang haji kemdongan menghkira penyanggalak ku muda. Mangarijang nyanji temdo kuboh panjo kuputaba. Akan ada tatu kabuhan ku anco nanggro mulaka. Hana anco nanggro ke hanti cupa abe di raja gata. Akan ada kamarit menan kekirahan binata. Puboh talah raja Aceh, puboh lebih raja Melaka. Mengbaro troh gata kena, tango ku ada ku calitra. Pihak areh ada putra pang, putra jenelang aluh bicara. Diutron rakyat jareng-jareng, gata ji ampungan bala tantra. Berkah tube meribe-ribe boh kayehan tekira. Ada tengku mukung kawan menghidangan melulata. Oh terjantruh ada ula-ul mepatung turut gegadap gata. Mentajan leh ada gegadap temagu perat dum gerata. Leh nyan gejuk ngan minuman ngan makanan yang cati rasa. Oh kali ada tapi maju gata pi gebuh dalam tahta. Gepu tengah gata udarat, gepujuk tempat bak taraja. Gebi ladang nyan ngan pekan, geyu kerajin ngan krung raya. Atau pekan dum abeh katawan rukun makanan abeh kahila. Katarik ada nyan ngan pitang karincak mariwang rebah po arda. Padup-padup katarik tebe kahila di ule gop megita. Bengah tepon katukat kuih tang urung wakuh ni bah raja. Padup ada kata menggampung adat pinudung hanto tangga. Takoh kaya penyanggalak nyang metiga nyang di mata. Hana bengeh urung kampung karena lurung ni bah raja. Ada abak kaya nyang luh kata bang membayu utang lepo mengkuta. Tiba kaya membayu tiplo. Bek jedong kroh jup-jup tua. Hanji pakai jigerintang pihak lurung ni bah raja. Kajan geba ada meligo pakaian di atau getalin gata. Gebrin tilewe nyang janggi baja di atau leblah doma. Gebri ija nyang tanjak nedong pirak tenung tuata. Gebri baja nyang dari tengkeluk gebri tiglung nyang raya. Gebri bungkuh tapak satu dengan buhro ban pepanca. Gebri kupiah mahtinaro pulamah bodoh penegat rata. Dilekangui kulit babi jina raja bium tibahra. Di ujung dengar menan arta jana bita bengeh raya. Di ujung bengeh ngan amarah mata jimirah ban anak taga. Digata galak dinangronyo abeh ngan bino kagetuka. Getung gok nyanyam putra pang. Gata gepulang nyang rimerua. Getung gok nyanyang sambino. Kemagungan to nyang tang wabah.
Lahna gutem beri putro Aceh, riteh-riteh gatangan raja. Bahkan ada kamarit menan kekirahan binata. Bele kamarit hai tuha atekahan madekah cilaka. Bahkan ada ku kacarut han katakut ke neraka. Jino kukun be kamarit le ku poh mati ti cilaka. Sakit ke ate raja raden muna jikun ke cedara. Kapreh ke kah anak bito tingah uro kuyu tula. Raja raden mubungka nuwo anak bito mengkukira. Ti ujud jikun muna ajaran ubah rakan dumbarangna. Ale lale getanyo rakan tatu mimpan udeh dabungka. Dalam ngan bidu rakan ula udeh taturut dum karata. Si ujud jitebit ke ula jijak merebut hambang pobla. Atau pekan tum abeh jirebut. Ladang kajitut ngangkrung raya. Padup na potu jipu maleh rumah tiribe kawai raja. 8 boh pekan di lau jitawan 50 rakan tajan jiba. 2 dro pawang jipoh mati digantung bangke di mingkuala. Ladom jiboh kawe dirung, ladom dirukung cawi jungka. Buti wujud hana cakap jiboh langlap jipuntiksa. Banji dengar arta menan kedengaran bak kejrun kuala. Kejrun jitawang le udalam ngadap junjungan bak pemukota. Ampun tuanku cahi alam pemahlaman tulis rupada. Allah Allah po kejrun rota taleh pro buhaba. Tuanku ti ujud ka ula oji merebut hanban kubla. Atau pekan abeh jiribut labdong jitut ngangkrung raya. Tuanku di pemade rumah tiribe kawai raja. 8 boh pukat kajitawan 50 rakan tajan jiba. 2 dro pawang jipoh mati di jantung banke di mingku ada. Ladam jiboh kawe dirung, ladam jirukung kami jungka. Bunti wujud hana cakap jiboh langlan jipentita. Pada dengar menan arta lalu nemotren imata. Allah Allah po kejren rota taleh prongan bicara. Jalih tatren kejren umpati jata ili ukuala. Dapu tapat tigala rakyat dapu rompakat baje pedua. Dabri haba kedeh uladang kuta jipukang betok rong raya. Potu nejak bak raja raden urung get baten teguh setia. Bantajan troh ulun meligo nedang tiro adeng kuda. Nanti jamang potu juga kenangan jak penyata. Ampun tuanku pacut putro kamu pugo duli serupada. Lalu tuku jeni bak pantan tanyang yahnyan sigra-sigra. Pakan tapugo ulun tu sidro tah taleh pro siri sabada. Pacut nutron uteramo jipat adun ro nupreh gata. Hantam peruk ne berangkat siri pakat ngan pada menengah haba memenan tad gemaran putro muda. Tuan putro ten ultraman mat di jaro puan tuata. Nate kena tuanku ampun jak tahu lon pati nyang hina. Na buka mo hai adodro, na buka mo wahai nuta. Lalu necom nyanji teut
potu turut nabi mulia, jak le taik ada umeligo, jak tapu go raja Melaka, kuku mengtanyang bak raja Raden nati batin jih ngan cedara, Tuan putra umeligo lalu gepugo raja Melaka, tajane tamang dalam kelembu, nepugo laju le putra muda, tajane duk tentang tu jepit urut nepu mesra, lalu tekujud raja ni bak pantan, nebedah nyohnyan raja Melaka, pakan tapugo tuan putra tah taleh propu bohaba, tuanku netren nyan untramo jeh tibang dro neka teka, hantam peruk ne berangkat kena bang uronyo petaleh haba, ban melengah haba memenan netren nyohnyan bak po makota. Nate kena tuanku ampun jak tahu lan pati nyang hina, nama kena wahai ada, na buka mo wahai nota, jom di temah Melaka, nemo tang urung ruga, pakan tuanku nemo ku kalalaku mati urung duka. Nyang troh kamo ada kena tadenga kunyo ku calitra, raja ti ujud ka ula oji merebut hamban publa, atau pekan abeh jirebut ladang kaji ngangkrung raya, paduk tuanku jipe malek rumah tiri be kawai kuda, 8 boh pukat nyang kaji tawan 50 rakan tajan jiba, 2 pawang jipoh mate jigantung bangke di mingku wala, ladom jiboh kawe dirung ladom jirukung cami jungka, bunti ujud hana cakap jiboh langlap jipetita, ada kutanya tanda kucen nati batin jihngan gada, menalenya kehendak tuntut bunti wujud nata tereda, tangkira menan wahai ada hanle di kamoji karaja, kukurajen nipun tedang hantam na prang jile nyangka, ti uronyo nanggro kejiprang putro banang kunit kajiba, ampun tuanku tiribe ampun hana ulun ku tereda, tuanku ti ujud tapoh mati, jika mohan le mencedara, di dunia kontro akhirat kapela nat be kunging mata, pakriban kuprang ada jino, han kutupat nanggro han kuturi dunia, ada dapate haba kamo mempuruna po mengkutap, tuanku nekrah alingan pagi 3 lawa dengan ulama, tuanku nekrah ban 12 karung beabe jitren bantinena, tayu jimudi dumeribe dijak koh kaye tutun bahtera, jikoh terampe mbak terikoi papun pengapit medang arah, tayu jikoh papun tutun ada talain medang jumpa, tuanku nekrah langan tukang nyanjit kemarang jitutun bahtera, tukang tuanku nyam megah-megah lagi perintah guna biata, tikureng retuh 50 tukang uro malang tayu menjaga, tukang yang megah bak merapat kaye lekat bek meri jangka, ladom utuh bak muki bungong pih aledum jipuna, ladom utuh bak kemaluk jeneh pucuk dum la mereka, jino tuanku capu hati beto tayu jak blom limang bahtera, bek lale tuanku neyu berijang neyu peh labang mepluh bangta, labang payung labang pengikat yang lebih tak labang pengila, tak peget kapai metejo retuh jimerang aruh taprang Malaka, mentuangku taprang banang kupang 5 prang bak serupada, bukuhan tatume jih di banang dudo taprang ujoho lama, bukuhan tatume dinang rojoho bahale tatetat unang roguha,
Bukuhan mutume ampun duli ujaho bali tatetat lancar. Bukuhan tatume lampet nangro tiratawo taprang melaka. Abih narin raja raden urung get batin teguh setia. Jimudik bujang 20 karung jipeh mong-mong jiserenta. Jitran ke rakyat baru tenang menghimpun dum melulata. Hana taboh tinggal le di kampung. Nyang je tandang biung abih geba. Ladam 7 uro baru mekawin, meija talin pih gohlamna. Ladam le malam gaca di jaro, han le di nanggro ke abe geba. Ladam jimamplu mutruk malam, bati andam lintu ka geba. Ladam baru truh utramo, geputran jino lanca geba. Ladam baru truh mengahrambat, geputran legat memplu geba. Bungan gule abih bati ulama paki tajan geba. Urang bina jimamplu kero urang lako ka abih geba. Dijak ke rakyat dum rere tentiri be tentilata. Jejeb genang jejeb paluh jejeb grugoh jejeb dada. Gajangan badu abih jibahro anu nanggro punuh lam rimba. 7 uro rakyat lam utun keputran papun hantu kira. Kaya digli mantang ijo on kapai ketutun 72. 7 bulan rakyat digli 7 rutuh le ate bahdra. 17 bulan yum kaya kapai tiribe ate kalengka. Tuan lam nanggrohan le kesukaan di dalam udun bandaraya. Metejin raya timah bronjong menjam putrungan bayam tuba. Toh kemidun jid ke udun timah bralen bubebe pa. Bujang jimudi ka utunang jipeh mong-mong ji serenta. Abih kaji wo dum narayat wo utumpat dum jirata. Tari jiwo nyan unanggro hanji tuto ule nuta. Panema urung teka kena ubak kamu tang rupa kra. Pakan buh anu nyan kamu ungki ba Allah ba Nabi kamu deca. Han kutupu urang baru digle penyakit tabe hana reda. Ladom teka penyakit demam ladom pitam hana reda. Ladom bahaya merempak digle letat mati yang petua. Letat mati anak rakyat mati letat hantu kira. Matanyan potu buka gedong gebulong bantinena. Tirodru mati nabri muhtiplo. Kata nejuboh gatin ngan kaya. Lam ngan kafan tiroti kaya jeneh hame nyan gata. Nabi tutu le kaya manan metente bandum rata. 7 bulan jiwa digle leh bak mati leh bak mara. Nyana tinggai dum di nanggro urang bina mesempuna. Ya ilahi wa ya Rabbi Allah beri kabui pinta. Bak bek le jadeh neprang banang. Bah ketenang ati raja. Lenggah potu neprang banang le kekurangan rugo raja. Tangki raja deh potu neprang lebih ni banyan rugo raja. Laman mati dalam nanggron tamaman kedro tapelara. Laman mati bak potu meprang getik yup tampan pauh tubab. Umu titon leng ni banyan teka kerindang taboh di guha. Teka rindang ni bak tiujud. Kapai ji pegat ji kemeng pelengka. Baru ji pegat meng terampi. Rindang ji kaji. Unanggro raja. Rindang terterung di atas putong. Di pantai krung di Mingkuala. Rindang teduk ke di pantai. Ban anak geli menan raya. Bukan bubarang mepane-pane. Nyum-nyum hanme tak erupa. Tengku ampun. Hayut takalan mengumpung tirom hanban pubda. Bukan bubarang tak pandang rarip. Dengan tertib han terkira. Tengku ampun. Larap menjapuk. Timoh tituk tidupa-dupa.
Bak jikalan oleh tukang, terampai panjang put peluh dupa. Dumna rakyat hanjijet tentang, tat kreh ganang kaya teka. Oh jikalan oleh rakyat, abih temakut bantenena. Kejerun jitamang ke udalam, ngadap jonjongan po mekuta. Dailat tuanku syahi alam, temah laman duli seropada. Pubo haba kejerun keno, takkan bak kamo tigra-tigra. Tuanku, han metene taboh rindang di pantai Krung di Mingkuala. Rindang tuanku, duduk di pantai, bubi anak gle menan raya. Dumna rakyat hanjijit tentang, tak meganang rindang teka. Ada menan po kejerendro, bahku trendro, ukuala. Jino jitren dum ule balang, meja rindang pane teka. Bak matanyan potu berangkat tren, ngen rakyat ukuala. Potu netren hana metakit, payung berapit 2 geba. 3 tum bedi, 3 grum genderang. Gajah jilinggang gerang gring genta. Bedah kenangan 17 dro, sam-sam bino ngiring raja. Lalu jibongka lengan bujang, arak ngen genderang ukuala. Potu netren tat mubineh, ngen genderang meh genderang tuata. Ngen genderang meh genderang perak, nekemeng arak rindang teka. Negiduk gajah membalohan, ji alih ban manusia. Genta dirukung bak kanat dangdang, gajah jilinggang ban mentaraya. Tajan geyup ngen napiri, gajah jititi langkah 3. Potu pitruh nyan uputung, upantai Krung di Mingkuala. Oh tajan truh potu bak rindang, jitapa yuh nyan tigra-tigra. Potu tanyang, pane rindangnya, taleh tuh nanggro rindang teka. Tema jituut oleh rindang, nanggro metuan di Johor Lama. Ada takhen jiuh nanggro, pubut keno dapat teka. Kamo tuanku, nyantruh keno, tango jino mencalitra. Mata tiujut kamo jitebang, jika mengperang nanggro kata. Tangkira lih jipegak kamo, talo nanggronyo tiklep mata. Kamo tuanku jen Islam, han medam-dam ngan po mekuta. Ada netim na betayang, na jidang rindang di nanggro kata. Ada netim pegat kamu, talo nanggro ho tarada. Tadeng ketino raja rindang, kuyu tukang ji pegat gata. Ho ka gata dumna tukang, tak pegat rindang jino tigra. Tukang, tak pegat rindangnya 20 uro tak pelengka. 20 uro ji pegat le tukang, hati ngan tiang cukup gom dia. Geboh tiang musul sanja, ladum pirak ladum tuata. Talo temirang pirak sentagi, mehambi meh mepermata. Bintih bukut, tat melolok, mehtinado mepermata. Gom tia diiku tat bin indah, cermen ke kebah di pintu gom tia. Habis ke hati dum sekalian, ngan ampelan kuta mara. Talah tapat rindang kunyo, di ate kamu bakri rupa. Pat bo talah tuanku ampun, memohon ampun barang deca. Bukot tak pegat bek besalahan, layak rindang tabuh genta. Ada menan tuanku dro, nuyu pandai beto pegat genta. Potu yu pegat mutente, genta jilhe raya-raya. Di ule taboh di iku taboh, di tengah taboh bak tiang raya. Nyan di ule akidatu geboh di iku tulak mara. Geboh di tengah kasiran khairan, kage simpan bantai genta. Potu mutabda ba ule balang, pukubohnan hai saudara. Delat tuanku syai alam, tuanku nyan pam bak boh nama. Ada tapatih nari kamu, nan rindangnya cakradonya. Oh tarilih geboh nan rindang, dum ule balang sukacita. Ule balang dum jigala, genta jihaya cakradonya. Titun genta jihaya dro, troh seuro tango tuara. Ho kata ule balang, di dalam belang urang kaya. Bek tam melale, bek tam menginging, tak pemuding rata-rata. Potu nuwo ma udalam, syahi alam dailat hana. Habis kalhom kapai nyan lain, menggohlom jitren cakradonya. Nipun bengahkan
to cer uro tan megrak dro cakradonya. Bujang ji tameng legat udalam ji petemah yoh nyan ubak raja. Dailat tugaku syahi alam yang menggenggam tigala donya. Tuanku ampun meribai ampun, hanji tem tren cakradonya. Rakyat ji tarik bicah ngenjaro, tan ji gerak dro cakradonya. InsyaAllah bah ku tren kedro, ku ili jino ukuala. Pote netren ka upati, kana ili ukuala. Ho kagata ulama ngancah, tapatihah taraki doa. Tabut doa, tengku pakai, urang lebih ulama raya. Ladom but doa, ladom leng amin, kaboi mukmin laki doa. Pote gutuk di ule di iku, jitren mu'u cakradonya. Metum bede ji metu kedro, nyum-nyum tulo alam donya. Lanca ji tebit nyan ulaut, lain ji ikut cakradonya. Potunu walanca udalam cahi alam daladhana. Potunu umalikonu muhai putra lam asentana. Hoka gata posambino tatun kuno sigra. Pakan tuanku namuhai kamota taleh prosiri sabada. Hantam tuanku namuhai kamo umaliko lam asentana. Petekedi ba uronyo nuhai utrama putra hina. Yang muhai tuan putra makendak lake drom bagada. Ada anak untung ni ba Allah maka melangkah ujoh lama. Mudah Allah beri umurku lanjut kutu tati wujud menade jiba. Baru uronyo ne berangkat ne puro pakat ngam putra hina. Ngajelekan han pegah karena tanang bah kamu teka. Tagutan tampe hana karung hanto tolong putra hina. Tagutan nang bah ulun ditino hanto purno hanto aja. Ampun tuanku delatino hanto purno putra hina. Hanto kun hanto kun kri dan metampe putra hina. Waktu dengar menan arda nampu sabda jinapa mengkuta. Kon putra tak putulak harum han kujak nangro melaka. Karena gata aluh hikmat mutamah kuat menjaga. Karena gata arih billah utuh tatulak ilmi rahsia. Nabantakun han meminah putra mutuah citruh mata. Kubungka ulaut kuwa udarat han pakar dengan gata. Nebak keji urodudo bahli jino tak bicara. Ada tuanku tajak pangkai perang tango putra pang pecalitra. Padu penyakit perang banang yang jimenan penyakit raya. Hantam matudum tuan putra taboh nanggro hantam mengbungka. Bekenagate dengan tayang takun berjang ule gata. Ampun tuanku han mejud pegah metakun talah bapa mengkuta. Beta gundah potam bina ubak kamu tak calitra. Tuanku leboh penyakit bata perang banang. Yang jimenan penyakit raya. Tabah penyakit yang jimenan. Iji tajam han terpengapa. Iji tarik ni ba'aruh bu'ek putuh hana mutangga. Mutaja merang i tengah jorong habis dapukong lam-lam bangka. Kabah penyakit rendinang roh atahan tinan kelawan mula-mula. Ada anak tuah tujit gugah bekuhan tuah tet dum nyangka. Ada tatume dawa u Aceh. Ada hanji peh di raja muda. Mukuhan muto panglima perang haik guncang raja muda. Kurung meri panglima perang ik guncang barang ridonya. Tome kuboh ku panglima perang takun betenang pegah betigra. Ampun tuanku meribe ampun temah ulun patinya hina. Kamu muudib urung bino hanjut tino muboh panglima. Han mepegah tuanku, mepedahi, meboh miti, tamita makna. Dila tabuh panglima pidi, urung nyanggi ni bak raja. Dila tabuh panglima nyang jih menan maharaja Indra.
Hanji tempang lima pidi, diyu peti lain panglima. Ampun tuanku tanda get batin, nepe lain neboh panglima. Ada amenan delat mekata jiboh genanto lain panglima. Kan jiboh panglima lain lahingan batin ji panglima. Linyan jiboh kegenanto barang gato ji panglima. Urang yang panglima perang, diguncang barang ridonya. Tabah tu penyakit tuanku di banang, tango ku tropang ku calitra. Otro tuanku kenan ulaut, budi bek netet po mengkuda. Ada atatet, tamu piasan, patah mekan jit kedua. Akan menantuan potro, pupu malo, pegah tigra. Nangro banang tuanku tan mutua, Elia Allah tinanna dua. Tabah merandeh, tabah merano, Rupo nangro atai mula. Ada tuanku ne berangkat ne kebah pat putro hina. Menggah mepat tuanku ne kebah karena Allah hanku bibungka. Ampun tuanku dalat mekato kumat dijaro bek ne bungka. Tuanku tak bungka rat mudarat amita rakyat tiro dua. Motoh jibung karat melaut getum dilikut putro geba. Ada amenan tuanku menjak tajar, baik gadah nan putro hina. Ada amenan tuan putro, tango ke jino ku caritra. Gata ku pujo uba Allah, tinan ku kebah ba atai mula. Gata ku pujo uba Tuhan, awai pun tinan wujud gata. Menyata pujo lembah Allah, halun terlangkah bahde tak bungka. Lepas tuanku nejak pangkai perang, putro semayang laki duha. Jejuk watelon temayang hajar laki cepat ke mengkuda. Ada tuanku nak berangkat putro, ku antat umingku hala. Beta intat posan bino bahle no tep di gata. Gata nyang putro dalam ligo tuan putro begop rupa. Tuanku bek netam bek nelarang gekun putro pangtan setia. Dum urung bino abeh ubaro hana tuduh uku ada. Mating-mating ja entah judo rakyat meroro uku ada. Abeh jitren banda dutun diikat ayun lam bangka. Hana tuduh merandih merano manja mo dikuala. Pakri bonetam pakri nelarang gete putro pangtan bata. Tebatan nang bahdi tino han kuna to nyang beri aja. Ada na ate tuanku mumin beri izin pintu raya 27 bulan dok kaidah waktu melangkah perang Melaka berangkat han mutakit payung pengapit geba dua getepat gong ngan kudang di waktu ne atuh guda gepoh canang nyan ngan gendrang bukan bubarang mutu tuka. Gong jitipat dengan gedemba, rakyat mebaluk pote bungka. Matanya pote berangkat, pote entat, pintu raya. Pote pintu, babah pintu, tudang tahe siku tiga. Ampun tuanku jahi alam diat nedang na puhaba. Dina tuanku nejak pangkai perang tinggai putro pang lam asutana. Padup lawe necre nangro tinggai putro lam asutana. Insya Allah berselamat dalake cepat hak ta'ada. Ada na untung cepat tapi limang tun aji limang tun puasa. Waktu bungkarat mudarat nemita rakyat dum barangna. Rakyat di laut bulayu legat nyang red darat potu raja. Yang di laut gecok tau di darat pirio lanca gebungka. Ti uroti malam potu necre upi dile nemusu ninja. Potu pito unang ropi di upekan tigli nemusu ninja.
Ti uroti malam pada tinan rakyat pijitran melelata. Ketemah panglima pidi urung nyanggi ni bak raja. Ketimah urung nanggro nyanyang jimenan maharaja Indra. Karena rakyat kabeh jitren hanu turun nuturaya. Rakyat jitren meribe jime tebengan umuda. Paduboh kapai nyangka atik takun jino de kungo tigra. Yang dipidi tuanku nalimang nyangka atingan bala tantra. Dalam kapai ula utat diikut cakra dunia. Bekena gatih dengan tayang tapengan kuprang ujoho lama. Kapai jitu bidung ula unji tetap diliko cakra dunia. Gecong taung kapai di laut di darat. Berangkat pengikutan. Le uro le malam ngejak laju umarudu nemu ninja. Patu pito umarudu piyoh de utimpang tiga. Patu piyoh yang ditimpang diuk kedapang nemu ninja. Patu nudang tat mepadan penanggahan ngan bala tantra. 7 uro patu tinan urung merudu tan taboh teka. Urung merudu dan dinangro, dum jibah dro dalam rimba. Urung merudu kedu ketah, dijak cimicah, jib rimba. Matanya gohlam rame nangro hana tidro lam petua. Urung merudu tataket untung, tanglang tutong pudih jirata. Mati glam lam uro tarik tutong lago. Hanta pu ngapa ladom lepah utara mancang ladom umegang gaji hilat di tengah lepah utara gajah jijak dimecah 3 larimba ladom lepah jijak cok awe jijak kebiwa jitam rupa 7 uro pada ditimpang orang meredu trenjung jirata rinyan jitren digle puntong jiputon jagongan kudila ladom yang tem di tarah mancang di gulam pitang dum jirada. Ladom yang tem di tarah gajah di gulam boh birah bube bepa. Di tengah hari tren bak kemiwu lemah kebule tadiba. Urung meredu kon le tunji barang jiwi cekok mata. Urung meredu tren di gunang ija pinggang dum jirada. Bantajan roh ujung pantai jimudu le duha muda. Kaji piyuh natabah aji merupakan ngan bicara. Hai lempayong adun tungku. Dah bulaku tatren bak raja. Taleh getanyo gepoh mati. Hanta tukri ngadap raja. Getanyo merdu tahe gante upama mante tren dirimba. Dapaban bah dalim payung. Dimakut untung tren bak raja. Kada tangkira gepoh mati. Cuma pakri bek tren bak raja. Ada menan lim tungkuro. Nah bak kamu taboh bicara. Getanyo dalim urung lemah. Budaya tanah. Kedih tabuka. Bah tak melangkah jaring-jaring. Tabungka ukuna leng bakja ulama. Bekena gatih dengan tayang. Tapengan utimpang netren bak raja. Udeh jabak jamadinah. Ulun Allah teguh setia. Bekena nekemeng perame meredu mempelaku tren bak raja. Karena getanyo baru matuk. Getanyo bantuk dalam rimba. Habis kekira urung lam nangro teretuh dapluh dro tuha muda. Urung barangnya kiraan nangro genyan taboh petua. Oh tajan truh bakja Madinah. Ulun Allah teguh setia. Kuja pakai di menatah tengah perintah hukum raya. Oh taretruh menatah tengku siah ngetemapa. Wahai tuco payung. Ho tame boh gadungan kutila. Ho buka me tuco badan.
dapat ucapan tiri kerja. Bukan memeke ucapan persemahan ke pemekuda. Ada naga teh tengkungan tayang. Tapengan utimpang neten bak raja. 7 uro kapot kena baru uronyo kamo teka. Taleh poja gepoh mati han metukri ngadap raja. Ada menantu cobadan kutren tajan jak udeh dah. Bek katakut, bek kamade, bukan nake tidak waraja. Debeh didronya ne kerajin, dike ketukaan lung agama. Lebih didronya ne pam adat, hukum Allah take kuraja. Kan mengrajanyo dike ku ngadap, biasa ku delatnyo mata muda. Buka takut, buka malek, mempelayu kena put boh raja. Ada menan poja badan, jak cok pakaian, jak udeh dah. Necok ijangan kupiah, baja jubah terban raya. Necok tengkat ngan temambu, tonte abu di dalam mata. Bija pakai kata tunje, gedebang diwi natihah mata. Ja pakai tren ke utimpang, diuk ketapang mengadap raja. Ja pakai nyanyan, nemohon ampun jaro nutuan aduh di mala. Nati jamang nebu jaro, potu indro hana haba. Tujar batangan badan, maklum pitan barang tabda. Bukan barang ketang ketut, ngan urotet pudih mata. Nipon bunga kontrok dat uro, potu indro hana haba. Sakit hati ku ja pakai gureh yang lebih ulama raya. Ja pakai bengeh bukan barang, negita gedebang natihah mata. Ku ja pakai tat amarah, mata nemirah ban anu taga. Wahai tuco payung kutempam boh gadungan kutilap. Kutaling boh labungan boh birah kurenghan. Muntah darah bek kapu mulia. Bek katakun bek kamade kawo tajan keja udeh dah. Kakuo tuco ugampong ada gupuntung hangku temah raja. Kakuo tuco unanggro ada gugo gajo hangku temah raja. Ada jet kudang di nanggro Aceh, ada hanku unanggro raya. Hanget kuo unanggro Madinah, bak tempat nang bak kekai baka. Get kudang di nanggro merdu, dumno laku gutanyo gupujra. Jidenga menan arto bujang dua drop lumba raja. Bela tu gayo jahi alam kemahlaman disro pada. Nepu maklum tuanku, japakeh Madinah ngan amarah bengeh raya. Mengkanu wonyang ugampong, ada ne puntung han temah raja. Laman kanu wonyan unanggro, butago gajo han temah raja. Ne yutum pamboh gadungan boh birah urunghan. Muntah darah bek tapu mulia. Buku tu menedang di nanggro Aceh, buku hanu unanggro raya. Hangget nuwo unanggro Madinah, bak tempat nang bah kekai baka. Penedang di nanggro merdu, dumno laku gutanyo nu kujra. Ada menantakun hai bujang, jak tariwang baja ulama. Jak leh takun baja pakai, hana jadeh tamerga. Tapi deh bogadongan bobirah, tapi indah ja ulama. Kayu piyuh ja Madinah, karena Allah hante mereka. Banji dengan sabda menan bujang, jakun baja ulama. Tajan truh baja pakai goreng yang lebih ulama raya. Jibe jaro baju tiplong diu piyuh ja ulama. Jipilih bogadong dicok boh birah, jipu indah ja ulama. Jakep ja pakai piyuh diu ketapang, nemu tangan po mengkuda. Bolaku jatung kuro
Jeh uro gatahan deka. Tujuh uro kamu keno. Mbak uronyo kunging mata. Pakri laku gata meredu. Kamu belaku hantapu raja. Gata meredu hana mupro. Tak kruh gigo banti baka. Tujuh uro kamu ditimpang. Piropitan keno deka. Adaan me ku kerajin ta inta lam udun taboh lam rimba. Adaan ku genggam nanggro taboh genanto jali gata. Dia pakai ngotabda memenan han membamban tro imata. Ampun tuanku jahi alamnya menggenggam alam dunia. Bukan tuanku talah kamu citalah dropo mengkuda. Bahkan han taboh ule balang ti carut nang rejang jula. Yang han kuboh putua nang ronyo. Nang ro di kamu ja ulama. Nang ro kunyo kupu bihu. Nang ro waku barang jan mata. Hana kecik hana waki. Hana tandi kuboh putua. Nipon jino kantoan pagi toan ake umudonya. Betapa teh poja tungku nang ro merdu di kamu raja. Jampang-jampang hante berhbu umerudu kuyu jak mida. Ada anak gatih jangan tayang gata gure perang umalaka. Ada Allah di umuku lanjut ku tetap di wujud menale jiba. Karena ti wujud di nang ro Aceh. Jejadeh merebut raya. Pakri tabah kamu merudu abih kata uput panca indra. Laman tuanku tabah kamu mati urung bino dum tuha muda. Ampun tuanku po junjungan dulu pane retiki lam utun raya. Nyampang-jampang hawaji pitang utara mancang hanto mita. Nyampang-jampang awa boh birah. Utara gajah hanto jamita. Nyampang-jampang awa jagung ugle puntung hanto jamita. Nyampang-jampang jejak ugli hanto kemiwu batam ruta. Ada tangkira di tengah kedro cula-cula mati lam rimba. Merompak gajah nyangan badu. Habis mutampuk tigala rimba. Beta gundah poja ke urung bino nabak kamu akai bicara. Beta gundah poja tungku nangan jiblo bu barang jan mata. Limang tahe kebut jaro mangah jiblo malongan putra. Jiblo katak nyangan malo putaho jipegat ija. Barang nyanjitun urung merudu. Pakaian jihu joh rupa. Jampang-jampang poja kujun jibri talen ija tutra. Namung meri urung bibuh urung wakuh nibak raja. Ubi ija lele kaya kuyu bulung rata-rata. Menantakun ba urung bino tadun kamu tuha muda. Uro malam bek tabri but bak pedih jimu jaga. Mentan poja dudo kutung. Kupnuk kulit rung genanto ija. Dia pakai newo rejang-rejang. Lalu ngeriwang pantah tigra. Lalu necok mengtinaro nekun arda dum jirata. Wahai tuco tangke hati beka ihli kamu jaga. Kamu tuco gebatajan hanto kun banyan ke kata. Ada kamu nebatajan tinggal tutuan dum terada. Bati rodo nebri menhtipluh nyan penajuh ni bak raja. Mata nyan potu berangkat. Meron ke rakyat dum barangna. Rakyat bungka dum meriti. Bukan capuri umingku wala. Ti uro ti malam potu tinan. Jitrenyoh nyan urung tamalanga. Jime tube meribe. Mengboh kaya hantu kira. Ikuti lemah panglima nanggro. Nyang jimenan maharaja. Bela tuanku cahi alam. Yang menggenggam alam dunia. Urung tamalanga abih kajitren. Ho nuturun nuturaya. Krisin narik mengkuta alam raja jimenan isu kanda muda. Padumboh kapai dikata tino pegah mbak kamu urung kekaya. Kapai tuanku ditino nudanyang kapai limang ditino nyang nak. Tanda.
dalam kapai ula tata diliko cakra dunia buku nagateh dengan tayang tapengan kuprang ujoh lama. Mana Allah beri umurku lanjut ku tetati wujud menade jibat. Yang dilaun di contoh di darat berangkat potu raja. Ti urati malam potu nesre uti mude nemete ninja. Potu pio di bineh belang temayang tinande raja. Bantajan dena temayang teka pujenang narid rencana. Ampun tuanku meribe ampun temah ulun laman serupada ungko krung timu lemak hantabe rampung bubebe tampan raya ada mengtaboh tatemu pajuh yum tipluh atau nyangna leji pegah abamanan jibungka lenyoh nyan tigra sada betatun kualanya ni pajuh di kamu ungko raya Ule balang dum takit ati mata merah leban anu taga. Ule balang dum jikemah diucap amak nyang raya-raya. Dicok beliung nyan galang kaya jiti bang lele gokwa. Nyoh matanya jipelaku. Jipulu bintang hu ke amak raja. Dum jimita kulit teguh. Tabah-bah atau tigunca. Dicap amakna heretoh. Otu teroh kuala. Mita ketala dum yang teguh. Gepu tabah dum gekumba. Otu netron ule arun. Rakyat menghimpun melelata. Nyoh matanya nuyu makun. Gepeget gelap kuala. Gecok beliung nyan galang. Jina gede bangkai nyan raya. Potu nujulap bukan le gentok. Geperampa gopu panca indra. Yoh matanyan gepu lagu. Kaya gepu duk napuk berdupa. Geboh jenerop jarang-jarang. Getun ipateng jampang teka. Nalheretoh mengtaluran. Neyu padan po mengkuta. Jina potu neyu padan. Gepleh rakan yang tata. Raya jidang tarik kukuh. Jimati ploh tabah panca. Nayudum yang cangklak-cangklak. Yang menggumbak jipoh-poh cakra. Tajan jidang tarik kukuh. Ayuh-ayuh di mududa. Le uro le malam. Gegruncang to kematang tabah kuala. Dikualakan ka to upucuk. Temale tekok. Leti gala dunia mata nyambuya mati letat di udarat tang murwa paduk-paduk mati lam abuk di meruk-meruk tamarata tajam gedrak ungkut lam karung mutu taman dada yang ula-ut leploh tampan neyu entat kerakan po mengkuta ungkut gebulung dum mutaho dua boh tapo yang raya-raya tajalih gepu majuh Ngebungka liyoh nyan po mengkuda. Yang dilaun gecok di darat berangkat li potu raja. Potu bedah kemaninan di piyuh. Kunyan upu dada. Potu piyuh kedesinan. Rakyat tajan melelak tak. Dengi mano rakyat mengkatu. Bongka jino po mengkuda. Roh ke rakyat don mengkabu. Ukrung kuku po mekuta, nikrung kuku do mereren, ujame mon nemeseninya, bungkani nandum mereren, uyup jiten nemeseninya, rakyat piuh dum meriti, didang dili mesesuka, pote mesabda, bakja pakai gorengan lebih ulama raya oka gata jamadina ulun Allah teguh setia to kerajin dile nanggronyo tak pegah jino ja ulama ku upoja mengtigak tatnyo ke tempat raja-raja bukan kerajin tuanku tino tempat piodro raja do rumah Yuh nemu kawin ngan titi bangsawan
Anak-anak kan meruhum pedada, tidih gampung di pusangan. Nama kawin kenan bak meruhum pedada. Jampang-jampang tuanku nuwo, sino pioro raja durma. Nekerajun tuanku ampun, tidih di tabun tempat asal tanah. Mata kerajaan poja rajanya, ija tuan padum arga. Ija gemekat tuanku di manghah tama. Hana lupa getung laba. Ada menan poja tengkuro, bah di kamo mebuh ganda. Di kamo mekat tujuh hah tama. Han kubri lupa jitung laba. Jampang-jampang dibroli urang gatin. Bak jut dikiwin anak jih dua. Abih haba potuh sinan. Nebungka juhnyan potuh raja. Potuh mudah diup ditun. Rakyat mereren meselu laksa. Bungka ke rakyat mekatu. Upa tangan nanggro hada. Potuh pista pusangan. Ngepiuh sinan di gampong raya. Ti uroh ti malam potuh sinan. Urang putangan abih teka. Dongka ditren jareng-jareng. Potuh di ampungan bada tantra. Ngan tebeh meribeh. Ngan bokaye hana terkira. Fikri narik panglima putangan. Joh matanya di puik kapja. Bedet tuanku cahi alam. Ngan megenggam alam dunia. Urang putangan ka abih ditren. Honu surun nung seraja. Padum nak kapai di gata sino. Kapegah bak kamo sitra-sitra. Kapai tuanku langkan kanyang. Kapai limang di sinan yang na. Sabda tadham kapai ula ut. Tatut di diket cakra dunia. Ada nagatih ngan tayang. Tapungan kuprang ujoho lama. Ricit narit petua nanggro. Urang matago mohon bak raja. Ampun tuanku cahi alam. Temah laman doli sropada. Kamu bek nebah tuanku bak prang timu. Bek nebah ujoho prang melaka. Kamu tuanku sino nekubah. Medrop-drop gajah ke pome kuda. Potu linga haba memenan. Neken johnyan bak putua. Ada menan gata dino. Bek susun no han kamoba. Gata kino nyan mekubah. Tadrop gajah ke kamo raja. Ada tatume tadrop gajah. Gading jikida ke kamo raja. Nipon dino kan tuan aki. Tuan pagi umudonya. Di peikdam temah putuan nanggro. Bah di kamo memesuntra. Ada menan di gata dino. Tinggai tu sino han kamoba. Gata mekubah di sino. Di tempat tapu udet ulat satren sutra. Nah tatadum ada tabri. Aji ba aji sitahe sipa. Nipon dino kontuan aki. Roh an pagi umudonya. Habis ke haba petuah nanggro. Potuh dino nemu sabda. Oka gata jamadina. Kulun Allah teguh setia.
Penangronyo jatuh puro, penangro gerasi nama, ada nentanyang tengku, bak kamo, nyan nangro kampung raya, nyan putawi, nyan merendih, pepante ji gerasi nama, nyan merendihan menjut pegah, made baba kamo ulama. Nas tatepu nyan merendih, pante metuji gerasi nama. Pante pasangan nanggro utun, jimenan nan tuha muda. Di pondino kontrohan pagi, mesujeh panti gerasi nama, abih ke haba bak mantanyan, berangkat linyohnyan po mekota, potuh je merang krung pesangan, lepah dang titi manja, ngebongka ninan ublang rujung, rakyat menghimpun melulu taksa, di blang riung nejak laju, rakyat meribe daksa. Taretruk uluk kemawe, nepiyuh di seketika, potus bungka di man gedung, layu upatung nemu seninya, nasi jamang nepiyuh di sinan, juh mantanyan nepu sabda, oka gata poja Madinah, udan Allah teguh setia, penanggonyo jateng puro, penanggonyo gerasi nama. Ampun tuanku meribe ampun, tumah ulun pak jai nyan hinang. Ada katih abadi kamo, semawe nanggro gerasi nama. Pakon gupenanyan semawe, poja pane asai muda, japak teut patah-patah, menong kala silah asai muda. Meno tuanku yang nalonte, urung dile pecalitra, do semawe gepenan nanggro, karena bujaro Ibrahim bapa, joho kadut nekut ano, nepasol Ibrahim bapa. Tujuh kadut kanu tamon, mula bangun gunung raya. Asai yang je takut ano, gekun meno pemukuta. Ibrahim bapa degahan so, megah bujo segala dunia. Ngeco ano tujuh kadut, jut ke laut lo lagoina. Mecuhugah segala nanggro, roh mebujo ubak raja, megah ba raja kapi, dibungkali kena deka, jika menjau pagri bangun, megah gekun tega raya. Drong kena raja kapi, ditengah li sigra-sigra, sajan odo dum udarat, ditanyong pat Ibrahim bapa. Ibrahim bapa dilo semawe, hanji duri uli raja. Nepelema ano nege masak, nyoke nebut Ibrahim bapa. Jihe ano tujuh kadut, raja demakut ia sang gempa. Antara urang ponanggro mengbojaro hante pengapa, raja kapi kenyut demakut, jiplum ulaut ilam betra. Yang ke sabab yang namene, lo semawe gebo nama, lo semawe nama nanggro, karena bujaro Ibrahim bapa. Nyan pepoja nyan merandih, penanggroji gerasi nama, dolat tegajo cahi alam, yang megenggam alam dunia.
yang merandi ampun Tuan, yang jimenan sawang pekula. Masa dekat Tuan Putro Debu, sino jitabu pekula Jawa. Ampun Tuanku meribe, ije kaye jime di Jawa. Ada netanyong nama nanggro, yang jimenan nanggro sam talira. Pebu sabab jimenan pase, nama ase Ibrahim Bapa. Nepe udip sabo ase, yang si pase gebo nama. Pote bedah di Semawe, berangkat lipo mekuta. Kadi je merangkrung Semawe, nehalale umeraksa. Merun kerayaan meke kato, lepas ujambo po mekuta. Pote bungka hana lale, uku ala pase neme seninja. Oh sajantro ujemahan, nepio sinan sikutika. Di jemahan rakyat meron-ron, ublang nibong ka nehala. Pote pito ukwala keruto, nepio dro sikutika. Kuala keruto ne jemerang, ka ulapang pote hala. Nebungka ninan lene tujah, cermen gajah lene hala. Pote bungka di cermen gajah, upi ada lene hala. Nebungka ninan ublang lo, lepah ulo neme seninja. Nebungka ninan kane tujah, ule nipah lene hala. Oh sajantro ujambu ai, nemu fikir sikutika. Pote tanyong baja Madinah, ulun Allah tengah sekia. So metabo ke panglima perang, siri ule balang yang bahagia. Sale tabo panglima bidi, urang yang gini bak raja. Bahke tabo panglima nyan, yang jimenan Maharaja Indra. Deka jinari panglima bidi, urang yang gini bak raja. Ampun tuanku meribe ampun, semah ulun namid hina. Panglima bidi betabuh ke panglima perang, dan rukun tanwang mit sedara. Hana wali hana karung hanso tulung ji panglima. Tekedi mati baji muprang, dan sedarawang jitung bila. Mit burung cok ke penudih, hanso gasih dan sedara. Panglima pi mati rakyat di jiwa, habis ke kiwa segala dunia. Ampun tuanku tanda get batin, pe lain nebo panglima. So cit jino panglima dro, siri sago yang me panglima. Menghantar tim pe lain, lahir batin kubuh gata. Ya kali tabuh tuanku panglima perang, ule balang yang bahagia. Tuanku tabuh malim dagang, bak pangkai perang guna biasa. Malim dagang tat getakut, misai ji lebat muka ji bunta. Lagi badan tat samlako, suara penggero menimbang rasa. Lengan wali sampai karung, leso tulung ji panglima. Lengan adun lengan ado, leso ganto ji panglima. Habis ku kira karungan wali, nalhe reto ji yang sasa. Bandum ji santet, dum ji mati. Gedobang han ji cere sajan panglima. Meseki uro meseki malam, wate pun kelam wate senja. Meka ji dong ji metuot, hantom ji surut suke panglima. Yang kenyang me ke panglima perang, ule balang bahagia. Lalu metutu ja Madinah, ulun Allah tengah setia. Ampun tuanku meribe ampun, semua ulun pat jai yang hina.
Betabo tuanku malim dagang, cucoku sedang tengah muda. Laman mati cuco samlako, hanso ganto lain panglima. Ada siribe nepu lain, han kucin musuh panglima. Betabo malim dagang, tapu upah perang nanggro Melaka. Hansip si urot ruk si gantang, tapu upah perang uju lama. Allah bertatam poja junulang, malim dagang bahji panglima. Mengkon kubo malim dagang, han iso guncang nanggro Melaka. Han eta perang nanggro banang, hanso tentang uju lama. Hanaso perang uju Bali, hanso titi nanggro guha. Karena si uju tat kaya damoh, modai Eropa han jitu hoba. Ada tabo tengku malim dagang, padumboh nanggro ne pulang jitung musara. Padumboh tabri nanggro yang dijaro jitung musara. Ba uronyo berhabis janji, nanggro siri ke panglima. Ada menanja tengkudro, neberi nanggro ke panglima. Ada utimu oh pasi putih, barat kede tangguh oh daya. Ada ulao tangguh merandih, gunung belah de tangguh kuala. Keji kubri ngon upeti, titun kubri muhlimong bahra. Lomku pulang gunung melabuh, tangguh ususo troh utripa. Pojaku pulang nanggro gampung, jinoku pulang pulau ruja. Lomku pulang candu pati, jinoku beri gunung lingga. Pojaku pujo nanggro asehan, kubri sajan ngon samtalira. Bahle di kamo be tinggai nanggro, cuco samlako bahji panglima. Ba uronyo poja lebih janji, nanggro neberi ke panglima. Jino mututo malim dagang, panglima perang guna biasa. Oka gata wali ngon karung, taperamba ulun wahi nusa. Taperap kuno karungan wali, talengo janji haba panglima. Berhabis dum petua nanggro, put blodro meng panglima. Sari kutanyong soi tapang lima perang, sambut penulang nibak raja. Jino dalim sambut nanggro, uro dudo be mudakwa. Tamu paki tamu sunoh-sunoh, han ku jino mita dakwa. Jino tasambut dum narakan, yuh di hadapan penunjuk raja. Jimo tuto karungan wali, lerutuh ji yang sasa. Ado dilun han ku panglima perang, tuah kurung mit bahagia. Goh mertabat niba Allah, hana tuah ku panglima. Ado payung posam lako, tambu jino tengku bak gata. Jino gata panglima perang, ule balang dum jiu gata. Nyampang-nyampang bak mutakit, kudeng ku apit ku pengen gata. Pihak nagati dengan sayang, nanggro ta pulang ke syedara. Nanggro tajo ku pelaku, kutung utui ku entat ke gata. Ku pejedro upama giling, kutung geniling di nanggro gata. Kru semangat dalim payung, ada bi ulun tirata gata. Bipi kamo mumat nanggro, tirata nyumdro syedara. Pubo mejap kamo pira, atai bak gala gata syedara. Jino mututu poja pakai goreng gede ulama raya. Cuco tungku malim dagang, panglima perang pobak gata. Be
Katakut be tamale nyata jan ke lake doa. Katakut tuco tengku naku gure kalan kutika. Uromalan tuco tantadu. Quran nepro like ku baca. Katakut ule balang kapang kai perang jalan agama. Katakut ke perang Yahudi liba Nabi atai mula. Katakut ke perang tabi urung mengungki ke agama. Maka ne perang kafir di Nabi Tuan tu Ali nebo panglima. Bakti uronyo raja muprang malim dagang nebo panglima. Cucok kakun roh ubak Nabi menangan tuji beta lupa. Berkat doa Tuanku Ali, Tuhanku neberi kuat kuasa. Mata kudeka di negeri Madinah, Allah pulumah taboh rahsia. Mata putri negeri merdu, oh tuh Allah bantu Nabi pelihara. Bedah tuco malim dagang, oh tuh Allah pertimang Nabi pelihara. Gebuh panglima di jambu air, rakyat tari mesti tukar. Tajan gejah malim dagang, tengah gulam dum gerata. Potuh pina ulam gurap, tat mencakap mesti tukar. Layu ule kaji tarik, kagepu ngan layu raya. Kaji tarik ngan taloklat, gurap pih degat ula raya. Kaji buh layu tengah angin pituh santet pakta. Joh makanan potuh melayu angin pih ke kenang pakta. Di tren angin tepoi menggatui di dong bahtera. Ladung kuati itu membang di tengah dagang di lake doa. I ule tang bungong mulu kapai mutabu di laut raya. Le uro le malam pelayaran hujan daratan taban tapa. Sajan tuh sama tengah laut nang ro teput blap guita. Nenging ulaut nang ro teput nenging udara tapan tapa. I laut da mesti apam nang rohan mepadunya. Potus mekuta alam menyum temakut raja kunyon mano imata. Mesabda bak poja pakai gurenya lebih ulama raya. Oh getanyong jateng kudro tiri nang ro talah angin ba. Ampun tengku cahi alam nyan megenggam alam dunia. Beta gundah, beta takut. Pakon kunyut di hadirat mulia. Ulen tu dalam surat hana tapat nyana cintra. Meng tangguh umul he uro. Tatruh getanyo hanyan tahada. Ada menan poja pakai upaban bape tengah gata. Ada campang kehendak han tempat nang rohan mehodonya. Udang pit mati, kuplung pit mati, gat ku tari tajan gata. Juh matanyan potuh melayu, angin pih ke kenang patah. Le uro le malam pelayaran truh atahan pomu kuta. Matanyan kapai kaji baru gelam tao di minggu wala. Potuh musabda bak poja pakai goreng yang lebih ulama raya. Penangronyo poja tengkuro nyo penangro gerasi nama. Tengku jumulang nangro atahar. Raja jimenan raja muda raja nangronyo
Khairullah tat raja jungkat tan agama. Kurung tang tirutu Kani prang nang ro direbut putro di tung arda di kurung tang tirutu putro di tawan ngen rampasan abih jiba raja di poh putro di tung arda di maplung bangsi nina bukan khairullah raja atuhan hanto lawan di lengan ke ada menan jatung kuro amanat putro juh tabung ka muntatut budi di nanggro agrehan getanyo talawan di raja muda Tino kepun poja menghukum getanyo ditun han diberi tabung ka getanyo dudo abih diteranggang talawan perang dengan raja muda ada na tutu jut kega buku han tua tip dong nyan ka ada tatu me tawo u Aceh ada han tepeh ngan raja muda potuh musabda mak malim dagang panglima perang guna biasa malim jibatut budi mengtrigo tuara bertango tiga ladunya tet ke budi malim panglako takalan uyup tayuba juga dak nanji budah malim dagang panglima perang tat berkata malim dituk manje sengkalut bak siun jut menghambu cahaya di atuhnya baje diri temati dapi baje temaga malam jimat tunam di jaro di kuim kurapo budi di mundra malam didang di ulek kurung jareng-jareng langkah 3 langkah 5 di dalam 7 malam di paruh langkah 3 langkah 7 di bawah di kurung lagi jareng meen panglima tajan di tunang di jaro malam jino kadimudra tajam di bude meng 3 suara pih tango 3 ladunya 3 ditet bude di laut 7 getambut dalam kuda bak matanya kubit dilawan rakyat azhan kianat raya ditet bude tega di laut 7 belah ditambut non raya-raya potuh musabda bak malim dagang panglima perang guna biasa bit banjikun di putro pang putro banang sang bino rupa gutut 7 budi di laut Tepluh go ditambut dalam kuta lalu musabda raja asuhan nyanjih menan raja muda Oka kata bujang 7 katun u baru uku ada jadeh katun bujang u baru kakadan musuh pane teka atau musuh jak perang atau dagang jak meniaga atau musuh jak perang nanggro atau urung do udo meniaga Kira Najibah menekat Bahdi tak angkat tak merata barang menekat tak putaho jino malo nyan putra ada langkira cawan pingan tablo kunyan tak merata ada jiba kapal terbe jipino me jimuniaga nyan kutruh
tujuh gudang si unyan kujang kupu bloh ja. Tujuh gudung menghabis kumu bloh kupu rame nanggro kupu jut banda. Ada mutu dijak perang nanggro ulan to tino bah jijiba. Bek kabi jejak unanggro lain tino pi putem perang kureda. Bek beli kajak unanggro dimung unanggro cu umalaka. Bek kabi jepang unanggro bana di asehan pi keruh mata. Bek kakun di patih naritnyan ka pentat kamengan turat kapunyata. Jadeh katun put puluh put ulai balang kapungan bujang jime sabda. Gilam tampan sisun tujuh gitren ubaru jime sabda. Sajan lepah gelembangan alangan di jihala. Jiu puik alam merah alamat darah hitam raja. Malin jikalan alam merah ataji gunda hana tara. Malin tagang hana dage cut ngan bule merah ngan mata. Oka gata wali ngan karung kapurap ba ulun wahinuta. Padun ro gutanyo nyan tem mati takun jinoli dumna gata. Tengku raju alam hitam tak ikat tuan ba ude bakra. Bahta puik alam hitam tamu dandan ngan raja muda. Kajan gebah alam hitam tanda menghukum ngan raja muda. Kricit narit jaro mudi yang naturi barang pubata. Dalenga malim po samlako panen nanggro poget bata. Medajat hat mencakap bandum lengkap ngan bala tantra. Atawa gata ureng puprang atawa dagang nganjak meniaga. Talem temah po ke di dalam gata neyutam hana beribungka. Tangkiran ataba menekat neyu angkat oleh raja. Ada mutu tajak perang nanggro tuan ditino dile tak coba. Bek bo taja nanggro lain tino netim lawan rada. Bekehan tapatih narit ku entat nyolu puturat tak nyata. Tabuh surat tabah hai bujang tajuk rejang ku segera. Sajan jijuk surat ni bujang sambut rejang oleh panglima. Malam jidu tentang tiang jipdah rejang surat jibongka. Pertengahan jibut surat malam mengetat hungan mata. Banji dengan narit yang sakit malam ni cafe jekang kita. Malam dagang hanku terjaluk jigisa pondok hungan mata. Surapi jisri jiti ulaut rakyat merebut dan agama. Jalih kau kahai bujang meanu jalang raja gata. Tapa semah kedih dalam bek kabri jitam ke tengah ku bongka. Kamu kan orang alahi laknat hana kianat tengah ku membongka. Bukan ku kemeng perang nanggronyo han ku tumput ro perumah raja. Adakna untung niba Allah ku kemeng langkah ujoh lama. Ku takut raja asuhan hamai ku lawan raja muda. Ku takut raja ate ku medike saboh nyawang. Mati uronyo hanjut singoh
hanku jinoh takut kerbahaya. Ada mati ulan nila na prut engket genan to kereda. Ada mati ku di darat bukan na ulat habis ji tebah. Masa hai bujangku pandang bumoh kan uro bino gerati nama. Masa ku tren ku ludah renyun hana luasen ku pandang dunia. Laman kau ku perang nagro telah terdodo sia-sia. Nagro jih tanu ku tajih kengkeng ngan orang kampung sajan kubah. Tak kalang goh bek kabri jitam bukan jih agam di kedara. Menyo sabi urang lako barang hinagro iku rada. Ya leh kau kahai bujang anu jalang raja gata. Ya leh kau bujang dalam ku pemeriam jino lam kuta. Panji lengan aritmu menan jiwo leyuh nyan kedih bak raja. Hame tadangan urang Aceh kareng lebih jimu dawa. Sari lepah ni ba alangan ula bohan ni jihada. Jinoh jitamang dengan dalam jingadap yuhnyan raja muda. Delat tanggan ju cahi alam semahlaman doni seruh pada. Giyukan tuanku yang dalam bek tuanku tam gekemu bongkar. Bukan urang nyan ada hilanat hana kianat keseruh pada. Ada na untung ni ba Allah kemelangkah ujoh lama. Tengah gop nyan bek tuanku tam bukan agam seruh pada. Sangkira geprang nagro telah terdodo sia-sia. Nagro talo kuta kengkengan orang kampung sajan jiba. Ji lengah haba memenan yuh masanyan bengih raja. Mati anu kahai bujang anu jalang palih pinta. Ada bujang yu jino kuputren kupu lain kubuh petua. Hame kubuh jiku bujang anu jalang gesun raja. Hoka kata bujang peplopet yang sari jeme bicara. Ya kamu uden ulen utonong kame momong kasurenta. Takun kuyu trendum ule balang di luar di blang urengku kaya. Ulen kaseta tenang baruh bantu joplo kuyu tren raja. Berkena gasih jingan sayang ji bantu perang dum berata. Kakun ko perang nyan di laut jika merebut ke mana dunia. Jika hendak putro asuhan yang ji menan ke mana dunia. Mati anu raja Aceh jino jadeh ku pulau bak-bak gom. Megah mekota alam nyan yang metam di raja muda. Jitran kerayat meribe jitran merere hantu kira. Mula jikrah pulau surune bata jamani 17 raja. Tema jikrah bata kerelang sari sepeblang hai jana. Si uro-uro jitran habis kulit 7 lapis putuh rata. Kaji peget ngan pepalih jino jade perang ji bongkar. Kaji peik berde umayang bak bilangan ali manglakta. Ji pemeriam nyan ulaut boh berde serut hantu kira. Boh berde di laut sari cam-cam hanta dudum ban ujun kenang ta. Boh berde di mayang sari susu musu gelantu menantuara. Boh berde ulaut hat plam kabut sang kleng melet wate sinja. Di laut humu jelang
boh budi merah lemah cuaca. Mesekin uro meseki malam, hantam padam tenggadah cahaya. 7 uro 7 malam jipa meriam hana reda. Kota mukuta alam kata maket, kota kuyut hanta kira. Kota mesabda bak malim dagang pangni maprang tapa kasa. Wahai ana beta lawan raja asuhan kianat raja. Raya ada tapatih haba kamu seret getanyo mita bicara. Mekena tekasi ujud pangit lawan sari di kuala. Sidi anu tapulane di pulau tapaget kuta. Sinobek lawan perang dum ule balang surut uleh ta. Malim dagangan menan arto, bunyo jaro atuh jemala. Tuanku masa tabuh panglima perang, takkan tajak perang nanggro Melaka. Ada uronyo hanya perang pakan oleh balang metakut bah. Hanget medang tuanku di nanggro, bubutmu kena pemekuta. Masa tabuh lelat payung, tak pejun kampung tak tinggai tangga. Peta takut raja asuhan hameta lawan raja muda. Ada tuanku tante maket bahnina surut dilemu kuta. Ngejak surut get jeno kan bek nekalan ujud bahaya. Ahjud perang tuanku ne surut ulan temakut karena seruh pada. Jak ne surut tuanku dilebek metipe bek medaya. Jino mehaba mekuta alam raja jihmanan Iskandar muda. Ada kute menotong malim dagang han kubuh panglima. Ya kali kubuh panglima pilih mangat mesti mita bicara. Yoka kubuh malim dagang karena bitungang rukum membakar. Kota surut laju ulaut seretu dilikat kapai lebah. Tuhan itu boh meriam penjam daratan mesin ninja. Tinggai kapal si kurang retuh yang mekokoh sajan panglima. Hoka gata walingan karung tak perabak ulan kenang sedara. Padum dro gata yang temati takkan jinoli dum sedara. Perang gato yang termaket jak tak surut ulaut raya. Kaji marip karungan wali heru tauji yang sasa. Wahai tengku malim dagang pani maprang tapa kasa. Mojapih sajan muwapih sari udep mati sajan gata. Ada menandalin payung gasih tolong ke panglima. Maka cit narit raja Raden urengget batin teguh setia. Kadi di kamopi ada mumukukoh sampai 70 kupungan gata. Udep ku sari matiku sajan ada badan hanku cenggata. Ada matiku ada badan mesi kafan getanyo dua. Ya si kaitan mukoh papun saboh kamu dua. Ada menandalin payung gasih tulung ke panglima. Teka seneot panglima pidi urang yang kini bak raja. Dilon pih ado kumukukoh tapai 7 kupungan gata. Mumwe kujak kucen nanggro harem ado han kubuh gata. Masa mubuh gata ke panglima perang dum ule balam genap rata. Masa mubuh di jambu aye oh dam putri han tinggai setia.
ada uronyo ada kuplung ba anu tenang krung jetat guna kecil lait poja pakai gure yang lebih ulama raya tujuh tengku malim dagang tapu bedah perang tenang kutika tapu bedah tujuh oleh balang tapi gerang tangku rakyat dumna Bek nak katakan bek kamanena sajan ke laki doa Nanji bodoh malim bangsawan Jicok pakaian mengui panglima Nile jisuk baje sung kadut Bak si senjun menghambu cahaya Di atuhnyan baje diri temasi lapih baje temaga Malim jidong diuleh kurung Jarang-jarang langkah tiga Langkah limang jilham tujuh Malim jipuruh langkah tiga Langkah tujuh jibuh si kurung lagi Jarang meneen panglima Ruhngan tunam jimat di jaro Malim samlako jadeh jemujra Sajan jitut budi di jaro sun saboh sagor lah kuda Budah di unun raja raden orang get batin teguh setia Jitut budi tat musanja kuda pipang seng-seng sedepa Budah di wipang lima pidi urang yang kini bak raja Leji santun ngan malim dagang ban getuang sabong jangka tujuh puro malim pangkai perang hantom meriwang hantom meribang malim jinging nyan ulikot menyung temakot dum syedara diurakan ladum kabi membobot gaki jika membungkang Si tengah hari jika lan papo jika mengkoh sao merigabungkan kicit narit madim dagang panglima perang tatu kasa Hoka gata walingan karung tak peraba ulun kuno sedara pakon dalim pukalan papo tamuku Takumun koh sao merigabungkan Barang so gata tinggai kamo Taperap keno dum syedara Taperap keno petua nanggro Don jamat jaro dum syedara Ada nas selamat dalim ba ulun Dalim kusoon atuju malang Bukuna untung pagududo Naku tu so tinggai setia Naku tu minta lawan Pujo mubisan sabi padra Tak berap kena dalim putih di Kuikat janji dalim ngon datang Kumu janji dalim berabe Tak majib ikre alat senjata Barang gaso tak kendak plung Bah buh bede tung tu sedara Barang gaso janji tarunto Bah kri pajuh tu sedara Masa tabo lon ke panglima perang Ule balang santut ratang Yo tak di jambo aye Megoh lam Tuhan tinggai setia Bak uronyo adun taplung Bah bo bede tung tu sedara Oji lengo menan areto Kedua nanggo manoi mata Ji menging kede keno Ji mama sari kabra Wahirakan tangke ate Anjir taplung le segala nusa Barang gaso getanyo taplung Babo bede tung jira ke doa
Baranggaso janji tarunto bak kreh pajoh gila ke doa. Tadong pih mate, tung pih mate, taik besare sajan panglima. Mengna udep anu tu nongkrong, tadong dirung tung sedarai. Mengka mate anu tu nongkrong, barangan taplung han made matang. Sajan die madem dagang, panglima perang tuna biasa. Sajan die dumerere, sun seribe sun siraksa. Sajan die dumerere, 12 uker akan panglima. Di perap unap musurut uliko, bobede bapot kapai panglima. Hede pajie dua jupa musurut, menyum temako rakan panglima. Malem jinging wingon unun, rakyat jikun ngaji laksa. Dalim payung mukutanang ro, takalan jaro adu jumala. Dengo dalim haba peingat, marit amanat haba rahasia. Mate dewi mate di unun, beta kun mbah mentabasa. Reba dinap reba dirikon, beta sebut beta sapa. Soyang mati bah di megude, soyang kude pirit beratang. Berkena untung lepah udarat, dudota himat tak mengkira. Roh udara tamu padan tak yang tan sirena. Di sinobe tak pegah-pegah, karena Allah tak berada. Ailen payung magutanang ro, tak jaro usumasang. Di sepot gong di pecanang, di pengon gundang gedung mama. Gong sepot lagi gedumba, suara menghaya di panglima. Sajam diop ngon napi, rakyat berhidup bareng nang. Suara bede pejam daratan, ngon suara gendang gompita. Mukon sayang malem dagang, mukumbang perang di laut raya. 7 uro kagum perang, talu raja ngan saboh putar. Dino malem lupa udara, kini tempat dingin kuala. Di pedang jambo di tengah padang, di pangkai perang dilawan raja. Dalam putar namun 7, tempat mepio tuan panglima. Wahai lempayung beku dale, gedubang Aceh putimang rata. Tuna adun be taplung-plung, anu tu nongkrung tak berata. Bodoh di unun Raja Raden urung get baten tengah setia. Bodoh diri panglima pidi, urung yang git niba raja. Yang di tengah malem dagang, panglima perang tak kasa. Lalu jie merere, sun seribe sun siraksa. Si senggok bede sarirana, abe di perap di iranya. Ni pun bengokon di pubudoh perang, tado kutuan saboh puta. Umule ura malem di perang, tado kutuan deboh puta. Genap put ura malem di perang, tado kutuan put boh puta. Umunam ura malem di perang, kapiri cang-cang nasi raksa. Yang na tinggal saboh-saboh,
Abeji pekoh bak raja muda. Nyan tinggai kuta Sabah, nyan kat tengah lingkar sedana. Padum parit, padum panjang lingkar kuta nyan jungga mejulang. Membak panjang 7 lapis, jungga metindih sudah melilang. Mensajan tro rakyat yang de, dah gantu jikalan sudah. Ladung gamung tedong kedro, tekat jaro terap luka. Lalu mututo poja pakai purai yang lebih ulama raja. Tujuh tengku malim dagang, panglima perang tak perkasa. Ubu kadang tak gantung, musuh mantir tron dirimba. Bodoh ku tujuh udah balang, karim ke pacang kai kuda. Beka takut, beka male nasa janke lake doa. Uro malam cucuhan tuduh, Quran lepro hike ku baca. Ku coba saboh nanggo, ku coba ujo wanat poja. Ulake tulung uba Allah, berkah syangun ulama. Kanit ku jumerang dalim bak rabo, menan haipo patah sudah. Musuh tablo dalam alu, bangun bak debu mutu timpang. Jino bedo malim dagang, panglima perang tak perkasa. Lalu jie kemerere 12 suke jie panglima. Malim jinging wingan unun, rakyat jiken menji basah. Jinging unam, jinging ulikot, jaro jibeot adu jumala. Rakan boh hati butate Allah, yang perintah alam dunia. Mati uronyo hanjut singo, beta jino takut ke bahaya. Barang yang rakan tak mati, kita tuhot kre tinggai dunia. Barang gapat bumo putha, tubuh talah mengku bahaya. Gile jigo malim dagang, habis pacang merule ratang. Sajan dilumpat Raja Raden, merelip yang lain sungsi rupa. Lalu jigro panglima pidi, Hanji pesiru konjunggang. Demi banyak jigro rakyat, temaji lumpat sungsi laksa. Kenap katro 7 uro, talo ku sampo 7 boh putang. Kaku talo raja kafir, jiplung upe jipekoh lam limba. Ladong jiplung dum lam utun, musangkut rundun dumba dada. Yang lupa gu cerahit pajo, yang mandumlo rukam sudah. 7 uro jiplung gumentam, gunung hitam gede jala. Jino jitamang malim sang lako, kato jino sabo kuta. O kagata walingon karong, tak ujarolon diatu jumala. Yang tu gede 5 ribe, angkut hai sampai peding lambah tra. Tagemaste raja saham, Ibi gerakan modai biaya. Ansip modai kaprang timu, ulung bantu gasih raja. Oji lengo menan arato, mansinaro medulumba.
7 gedong diangkut ligat, 17 sarat di peding lambah terang. Dino ditamong Malem sang lako, roh kede Tuan Panglima. Sajan di Malem sang lako, di kalam puto dum cut raya. Di kalam puto dum hanabang, ngon pakaian hanta girang. Raja muda tan disimpan, barang yang diharap kuka. Pasai nanggo nyan hantam talo, diharap kubu selama-lama. Isit narit Malem dagang, Panglima perang tatu kasa. Kubu tadong putua nanggo, Taputun putra dumredang. Tapilih putra edem narakan tajuk pakaian tangui burata. Sanyan galak silawu mujingki tajuk sari hai syedara. Masing-masing tajuk pakaian jililit bak badan dum jirata. Jino jitaman Malem sang lako, ulun meligo troh Panglima. Bangsa jantuh ulun meligo jidenga putra di morong ha. Jidenga putra mo meroro jimo ba edum jirata. Bangsa siratuh putra di sinan nyan kenangan raja muda. Kenap siratuh ngan putra asuhan nyan menan kemaladonya. Rijit narit Malem dagang, Panglima perang tat pukasa. Bek tat galak wahirakan, bek tariang sangat raya. Dalam aku jimo urung bina, bukan di jimo duka cita. Adat talu nanggo gedanyo, si bangsanya judo terham. Gedanyo dawa taplung, judo tergetung di perbaba. Habis jitron mekububu disanggoi Tuha muda. Sinan kerakan tak lemari, habis kejiban sinena. Dapat kelon walingan karun, ingat keuntun betat riam. Daling gugu daling lingkapan sago, takalan musawa paneteka. Baku coba umeligo, puja putra nyan jauh rupa. Korang sasirato putra di sini, tak sambina judo raja. Bek hairakan kat jemaro, but han mulako han kukereja. Malingkan harap ke Allah berkat si angan ulama. Halo ji Malem sang lako, ji sidro Tuan Panglima. Malem ji lepah urambat, jilenga makin tat putra rongha. Malem ji yang tentang rang, ule ji tumpang mano imata. Inan Malem ji teraja pintu jure lepah Panglima. Osa jantro ubabah pintu, duduk tahu seketika. Malem dingin dalam kawan, tro putra asuhan judo raja. Malem dingin ngan iku ming, jikerlin ngan iku mata. Di ujung tro ujung kaki, namun meri kemaladonya. Kijit narit putra sidronya, narang hu bijaksana. Wahirakan tangke ati pane kenole urung nyam teka. Judo di pintu jure pane jame kamu teka. Bukan bubarang ku takut hak meseji lebat muka jibunta. Lagi badan taksan lakongan pung ora hanatara. Ujingin ngan iku mingji kerelingan iku mata. Di ujung kontro ujung kaki rukun pancuri panjang mata. Di ujung kontro ujung kaki di badawiri mata. Nijit naritna putra sedronyan narang hu bijaksana.
Hana taturi tanta tuso pusat nanggro kemaladanya. Yang kejukun malindagang panglima pang takol kasam. Tuhan jitakun judo getanya si bansanya badan sasa. Jilengah malim sang lako disenyum dodo jipaling muka. Temaji bedah malim sang lako lalu diputo bagi goda. Sajan toh labak bantai susun jiduk sinang seketika. Dan Jibril nyan ke ado tuan putra mano imata. Malim dagan tat berani putra pikir bule mata. Kaji tarik empuan di jaro di pajo kudro ranum bak poda. Nalhe gapura num ji pajo sari turu tuan panglima. Malim dagang man di jaro dan jakuno wahi poda. Kaji putron di muligo tuan putro lalu jiban. Kaji batun putro upasi jipu ili ukuala. Kaji puik dalam sampan ribaannya lam jalan barita. Kaji potamon dalam boikut putra ji peluk lam gumutia. Poda payung kota nanggro tadu kesidro lang gumutia. Poda bek kedo sino sajan iblis setan bek jidaya. Bek tamangin poda kasim jika lenda kemkin hamget basa. Umulhe uro dilaan putra motuto jono pamukota. Ane tengku malim dagang panglima prantat perkasa. Anda tahu pemalim getanya putra sambino kataba. Anda tahu pemalim Aceh bah. Direk jadah taprang malaka. Awin melakotan padan putra asuhan kemaladanya. Adat na untung tetemeri wang dengan putra pan ateh kota. Adat teka sujun Aceh talawan jadah di mingkuala. Sidih pemalim tapula led pulau tapudan kota. Sino beli tapangkai perang ule balang surut urata. Nyanyi marit malim dagang panglima prantat perkasa. Ampun tuanku cahi alang semalaman tulis rupada. Masa tabuh panglima perang kena perang ujoh dama. Adat uronya hana pakan ule balan menekuba. Masa neba dilat metu nepotri nanggro netinggai dangga. Dikna ulun hamba putra mesabut genta ke saudara. Hana ulun hendak pemilik bukan gendeknya saudara. Anakku kemontung ke judo ulun tuanku ampun ke anak jempa. Masa kutun tuanku dijanji ke lepah ku sebut sahnya saudara. Didanyakan doan akhirat kan kesabat sah saudara. Ampun tuanku karena Allah ulun teknik sahnya saudara. Yanyan matutu potu meruhum nyoba nekembak panglima. Muka hanjut anu tapu lagi tapi keke kemaladanya. Ampun tuanku delak jenulang hanjut kesibang pemekuta. Bukan lamang sepada meterke hejut ke teleh pemekota. Han tuanku ulun temu bisan han lompulan payung suasa. Adat menan anu putih di bali bentambi kemaladanya. Bali betabi anu tuanku han ku nafsu poda kegata. Mese anu kumita sudi kumujangkri kumusenda. Menang kenyanggat dilap yenelun gesin sajan kunamit hina. Lawit lawan dodo ni banyan taduk habanyan lain calitra. Ujah orang dilain putra jitan jina diraja muda.
Jitron digli jiputon awi jisangkahan di rumah tangga. Katanya rakan tatron digli taputan awi dum terata. Rumahnya nahan digli gampun jitet katutun bang sinena. Rumah jitet arata jitung judo jibaplung jipulgoba. Adat gedanya putalu nanggogop menang ketatuk segala donya. Adat narakan niroh untung mbak rumah tutung tapul mula. Adat nantuah ruhangan untung tapula bakung tatung balak daba. Bangsa jantung rakyat unanggo masing-masing wah rumah tangga. Jiku pagu hana lapang sibak pisang tan binasa. Jiku hana getet nanggro jiku putro hana geba. Raja muda tu ulun muligo jideng putro jemangungha. Kurun sasirato putro isinyan yo masanya duka cita. Wijit narid raja asuhan jimoyo nyanhan tekira. Allah jodoh orang bina mantang sina ulo nyawa. Kukun jodoh hana sabah li dom tesari kahabih keba. Raja muda umeliga jejak putra sirinyan keba. Sari jiu dalam kawan tuh kenyantang siri yang nam. Allah jodoh ulun bina tinggal kamu kata jiba. Pada kote jodoh jitung sajan kubapung kata kuba. Sit hana jan jodoh kubapung jita dirung hana tara. Siwa kungin nyan ulikut angan lamben serok si haha mata. Anku takut malin dagang bukan bubarang megah perkasa. Kau kata ulun kerani nyan aku zikira daba. Jalih tajuk muh dalam gedung jalih kajrong muh gunca. Ajak buh muh dalam sampan kujak tebuh putra asuhan ula araya. Jalih cok muh dalam gedung, jalih kacrong muh gunca. Kajak boh muh lan sampan, kujak tebuh putra asuhan ula raya. Raja muda tren bale jihui namit li pantah segera. Hoka gata ulun datuan yang na megah pantah bicara. Pu penajuh yang na indah, pu yang megah ula raya. Ada ne kemeng ke penajuh, rukun cemicah tuan kudaba. Ta peding pitang mutujuh sampan, taba sajan ngambah pulang ta. Lehe gunca tira put gunca capli. 7 buah guci sajan ngan cuka. Rakyat jimudik jet talokrung pitang klat jitung 3 ladonya. 7 uro rakyat digli jitren tari rata-rata. Kaji ini dum baru ji peding penajo ulaun raya. Kaji ini dum rorun rakyat jitren ukuala. Sajan lepa baalangan yuh masanyan musuh suka. Tak kejibuh alam putih tanda jigleh ke panglima. Sajan trobak malim dagang panglima perang tak perkasa. Nasid jamun jibut jaro malim ji imroh hana haba. 7 ru'uh basah ngan badan maklum pitan bak panglima. Sayang malim dagang panglima perang tak perkasa. Behai dalam tangadap kamu bukan kamunya mertabat raja. Ada dalam neke mengadap kedih ne perang bak mekuta. Kedih dalam meta rujuk potuh neduk lam cakra dunia. Asa jantro bak mekota alam raja jihmanan Iskandar muda. Ampun tuanku meribe, ampun maklum ulan namit yang hina. Nasid jamun jibut jaro pote imro hana haba. Sayang pote budiman yuh masanya neken bak raja.
Beli raja tangadap kamohan di sino kemala dunia. Ku paban sien ku paban sayang ku pulang putro hana. Kedih tajak bak malim dagang ajak di pulang putro ke gata. Mujibrili malim dagang hana larang bak kamu raja. Raja muda jak bak malim dagang panglima perang tak perkasa. Kujak kedih geyo jak kena cukup kamu ado bak gata. Berkena kasih ado ngan sayang jino tak pulang ke mala dunia. Tapi ku tebuh poda tersiro yo lepu ado mehe gunca. Hai lem tengku tangki ati bek tamarit lilem raja muda. Tamu tututan mejelih narin iblis hangso sangka. Patut tak tebuh poda di kamu bukan dakonyo bi belaga. Dang metula dengki tebit putroli dan dalam gumtia. Lalu ji bongka pintu keruh ji duk putro torak panglima. Ado tengku malim dagang panglima perang tak perkasa. Taba ulen unang gro Aceh jino jadeh ku setet gata. Taba ku kedih ado pang ule kutung imunti unang gro gata. Ku semangat poda payung tak jereleng atuh jemala. Be Allah beri poda ku penamit hana patut dum gata. Nibak ku perang uro doda tabaku ado sajan gata. Bedi poda tamu tutu hame ku linga poda raja. Beli poda tamu tutu poda tengku bek tamu dawa. Kabunokan tamu jangkri bek marit le jino di gata. Ada menan posam lago marit ke ado ku imdi poda. Hai lem payung mekuta nanggo talinga kamu lem raja muda. Tatim dalim tasemayang nak ku pulang poda gata. Tatim dalim but nasihat tamu syahdat gata syedara. Tatim kubut karena Allah ku pertemah baca ulama. Belita temah mata uro rukum pujo Nabi Musa. Bahli ado ku semayang atai ta pulang poda li gata. Asa janji mat ke di jaro jijak samlako baca ulama. Hai jatengku ule malang tak persembahyang lem raja muda. Tak pubut poja karena Allah tak persemah lem raja muda. Jino poja berta genggam tak per Islam jali gata. Mangat hati poja pakai gure yang lebih ulama raya. Netemu tuah malim dagang iji larang raja muda. Ahmuji Islam raja ji baru bantu juhluh habis rata. Umul he bulan ji di sinan habis persalinan makja ulama. Habis beribut yang sehat geyu pendapat yang sempurna. Kecil narit malam dagang panglima perang tak perkasa. Cokda payung mekuta nanggro jino tajak wahai cedara. Tubuh ku beri ke gata adakku salin jino ke panglima. Salin ku beri incin kafu mebek hancur mayat yang tabah. Ada jampang rakyat mati bek kecegri bek binatang. Sarin gesrah darah tasak lambabah bek binatang. Darah jituh badan pilih sang urang kenget jindra. Mesekaring tu si uro menohai ado barang dan masa.
Lalu disut ba inang jaro tuan putronyo ke panglima. Asa janji cok ule samlako jiso ujaro ule panglima. Ado tengku ule balang nadum getuang ujaro gata. Yuh janji tren putro asuhan lalu jiken bak panglima. Ada tawo uro dudo tasawa kamo ado raja. Sajantuh putro udarat jiwa lenengat lam asu tanah. Dawit lawan teduk habanyan dudoni baknyan potu bongka. Dino mututu malim dagang panglima perang tak perkasa. Oka gata wali ngan karung ta ujo relong atuh je mala.